Good morning everyone. Welcome to my page. At today tinga gundaway kakabsat. Kahit ko lang i-explain dagiti mabalin tayong aramaten itong tempo na nga agbiyahe tayo ay atin nga kakabsat, mga tricycle drivers dyan na kagaya ko na everyday na mabiyahe sa aming bayan. So dagito iti proseso tapos kastagat tayo unay nga maabala itong tempo na nga agka-trouble when no maplatan tayo kadagiti ng gulong tayo. Tawray pa no barbaro tayo ito'y gulong kini exterior yun kakabsat kinigayem kahit no makadalapos iti may isang banag nga nakadem. So maplatan tayo kakabsat kinigayem. So masapol nga adalat dagiti duwang sikwat tayo. Tapno listo tayo nga mabaklas da ito'y naplatan nga gulong tayo. Kinadamot dagiti tools. Dagiti tools nga kastoy. Dagiti kang ronan nga tools na mabalin tayong aramaten nya ta all around daytoy. Ken masapol nga dalat tamot dagiti bearing nya intay tugtugot grasa. Yan. Kastamot dagitoy spark plug. Dalat ta dagiti spark plug tayo kabsat. Ken kangro na pa daytoy kun tayo nga paangin. Dagiti kakabsat nga aramaten tayo nga tricycle drivers. Ket imbagla unay tan kun tiempo nang dati biyahe tayo ti adayo nga lugar. Anla nga diti probinsya tayo iti biyahe tayo. Ada mga kilakada tayo awan iti problema tayo lalo no adayo iti pagpaanginan wenno adayo dagiti vulcanizing kung kuna tayo kakabsat. So dagitoy iti bentahe tayo konsuelo tayo dagitoy tapay dagiti kastoy dapat na mangitugot tayo lang tayo iti kastoy tamot nga adalat tayo iti cellphone ta tiyempo na nga kakasta nga trouble kada tayo wenno dati aberya adala tati pagtawagan tayo nga barkada tayo may na tayo i-rescue kakabsat kinigayem damay tayo iti danom tayo. So lalo no iti rabi iti panakaslat tayo dayay iti konsuelo tayo no adda dagitoy nga itugtugot tayo. Ken kastoy kakabsat iti wagas kun tiempo na nga agbaklas tayo hanga masapulon nga baklason tayo daytoy tornilyo tapno alis to ti panagbaklas tayo kakabsat kinigayem kastoy lang iti technique na kakabsat aramaten tayo di may nga sikwat malay ni kakabsat kastoy lang kakabsat iti sikwat kastoy nga sikwat yan kastoy lang basic lang dito kakabsat no kada tayo nga nagaan iti kastoy nga klase iti panaka-flat iti dugan tayo gutom lang sa akong inayad lang sa iti panangkuhan sa baka mapinisan. So siguro nasitan da ito so nga napuskul tayo lang da ito kakabsat pati da ito gulong ko talaga nga masapul nga hintong tiyempo na nga mabaklas tayo kita karawaom dito unag baka adda iti naka steady dito nga lansa o anyaman nga banag nga apaka dadaulan iti interior tayo kakabsat. So dapat na aprusam ito unag tapno kastakit sigurado sakan po isalpa iti may isang interior tayo kakabsat. So pati lang kakabsat maikat na gigi dinot mabalin mo at ito yung bagay so kastakit nagalos. Tapos kakabsat kinigayem isaruno tayo dito pasok na gusto mo lang pagkatapos nakaibigan so nalpasin kakabsat kinigayem yan lang pusag kakabsat. So thank you very much and follow for more. Hallelujah Jesus, good luck and God bless us all kada kayo amin.